Yo mataría por un beso de Jorge. Pero mi padre me mataría si lo supiera. En Ourense, donde el Miño fluye como un secreto enterrado bajo puentes de piedra. Amaba a un hombre mientras fingía ser el hijo perfecto. Ese día, cuando el incendio devoró nuestra casa. No fue el humo lo que me asfixió, fue la verdad que ardía en mi pecho. Lista para consumirlo todo. Pensaba que el amor era un refugio. Un lugar donde esconder las grietas de mi alma. Hasta que el fuego lo convirtió en cenizas. Me llamo Diego. Tengo 28 años y vivo en Ourense. Esa ciudad gallega que parece un abrazo eterno del río Miño. Con sus calles empedradas que huelen a castañas asadas en otoño y a vino tinto en las tabernas escondidas. Pero bajo esa fachada de normalidad, mi vida era un nudo de mentiras que se apretaba cada día más. Mi familia era el pilar de todo, mi padre, Manuel. Un mecánico de manos callosas y orgullo herido por años de trabajo en el taller familiar, mi madre, Rosa. Con su delantal siempre manchado de harina de las empanadas que horneaba para la parroquia, y mi hermana mayor, Laura. Casada con un tipo anodino que criaba 2 niños en un piso de las afueras. Ellos eran mi mundo. O al menos eso me decían cada domingo en la mesa. Con el crucifijo colgando sobre nosotros como una sentencia. Yo era el hijo mediano. El que siempre sonreía. El que ayudaba en el taller sin quejarse. El que iba a misa los domingos aunque rezara en silencio por algo que ni Dios parecía entender. Nadie sospechaba que en las noches, cuando el río susurraba contra los muros de mi habitación, yo soñaba con manos que no eran suaves como las de una mujer, sino firmes, con el roce áspero de una barba incipiente. Nadie sabía que mi corazón latía desbocado cada vez que Jorge cruzaba la puerta del bar donde trabajábamos los dos. Jorge, con su pelo negro revuelto como las olas del Atlántico en tormenta. Sus ojos verdes que perforaban el alma y esa risa ronca que hacía vibrar el aire como un trueno lejano. Lo conocí hace 3 años. En una noche de lluvia torrencial. Cuando entró empapado al Río Azul. El bar de la calle del Progreso. Pidiendo un café solo para ahuyentar el frío. Yo estaba detrás de la barra, secando vasos con un trapo que olía a cerveza rancia. Y algo en su mirada me detuvo en seco. No fue amor a primera vista, fue un puñetazo en el estómago. Una revelación que me dejó sin aliento. Desde entonces, vivimos en las sombras. Nuestros encuentros eran robados, un roce de dedos en el almacén del bar. Un beso urgente en el callejón detrás de la catedral, donde las gárgolas de piedra nos vigilaban como jueces mudos. Jorge era de Vigo. Había venido a Ourense huyendo de un pasado que no detallaba, algo sobre un padre pescador que lo había echado de casa por ser demasiado blando. Y en mí encontró un eco de su propia lucha. Hablábamos poco de eso, preferíamos el lenguaje de los cuerpos. El de las miradas que decían, te quiero, sin palabras que pudieran delatarnos. Pero el peso de lo no dicho crecía como el musgo en las paredes de las casas antiguas de la ciudad. Mi familia me presionaba, ¿cuándo vas a sentar la cabeza? ¿Diego? Laura ya tiene nietos. Y tú sigues soltero como un lobo. Mi padre lo decía con esa media sonrisa que ocultaba decepción, mientras afilaba una herramienta en el taller. El chirrido del metal como un recordatorio de que los hombres de nuestra sangre no flaqueaban. Yo asentía, tragándome las náuseas. Y salía a correr por el paseo fluvial, donde el Miño lamía las orillas como un amante paciente. Allí, bajo los sauces llorones, imaginaba una vida diferente, Jorge y yo en una casa pequeña en las termas, con un jardín donde plantar tomateras y besarnos al atardecer sin miedo. Pero la realidad era más cruda.
Ourense no era Barcelona ni Madrid, aquí. En esta provincia de interior donde el humo de las chimeneas se mezcla con el aroma de los viñedos. Ser gay era un susurro que podía convertirse en grito de escándalo. Recordaba la historia de aquel chico de la aldea vecina. Expulsado de su casa por un rumor. Vagando por las calles hasta que se mudó sin mirar atrás. No quería ser él. Así que callaba. Sonreía. Y cada noche, cuando Jorge me abrazaba en su piso alquilado en el barrio de Ocouto, sentía el amor como una daga de doble filo, dulce en la hoja, letal en el mango. Una tarde de finales de septiembre. El aire cargado de la promesa del otoño. Todo empezó a resquebrajarse. Estaba en el taller con mi padre, cambiando el aceite de un viejo Seat que traqueteaba como un alma en pena. El sol entraba sesgado por la ventana sucia, pintando rayas de luz en el suelo aceitoso. Diego. Hijo. ¿Has pensado en esa chica de la panadería? La de los ojos bonitos. Mi padre lo dijo sin mirarme. Concentrado en una tuerca rebelde. Sentí el calor subir por mi cuello. No de vergüenza, sino de rabia contenida. ¿Por qué siempre asumes que quiero una chica? Papá. Las palabras salieron antes de que pudiera detenerlas. Afiladas como el destornillador en mi mano. Él se enderezó, limpiándose las manos en un trapo grasiento. Y me miró con esos ojos castaños que parecían haber visto demasiadas tormentas. Porque eres hombre, Diego. Y los hombres como nosotros no elegimos lo que no es natural. Natural. La palabra me golpeó como un puñetazo. ¿Era natural fingir cada día? ¿Era natural despertarme con el sabor amargo de la mentira en la boca? No respondí. Salí del taller dando un portazo que resonó en la calle estrecha. El corazón martilleándome en los oídos. Corrí hasta el río. Me senté en un banco de madera astillada y saqué el móvil. Un mensaje de Jorge, esta noche. Mi casa. Trae vino. Te echo de menos. Sonreí a pesar de todo. Pero el nudo en el estómago no se deshacía. Esa noche. En su cama deshecha. Con el olor a sal de su piel envolviéndome. Le conté lo del taller. Jorge me acarició el pelo. Su voz un murmullo ronco, algún día se lo diremos. Diego. No podemos vivir así para siempre. Lo besé para callarlo. Porque sabía que algún día era una ilusión. Un puente sobre el abismo que no cruzábamos. Pero en el fondo. El fuego ya crepitaba, un secreto que ardía lento. Esperando el viento para propagarse. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina fingida. Trabajaba en el bar hasta tarde. Sirviendo cañas a los habituales, viejos gallegos con pipas apagadas y anécdotas de la posguerra. Mientras Jorge bromeaba con los clientes desde la otra punta de la barra. Nuestras miradas se cruzaban como chispas. Breves pero incendiarias. En casa. Mi madre notaba mi distracción, estás pálido. Hijo. ¿Es trabajo o una mujer? Reía para disimular. Pero el peso me hundía. Laura vino un domingo con los niños. Y mientras jugaban en el patio, me acorraló en la cocina. Dime la verdad. Diego. ¿Hay alguien? Pareces ausente. Quise contárselo todo. Ver el alivio en sus ojos. Pero las palabras se atascaron. Solo cansancio. Hermana. Ella me abrazó. Y en ese momento, el amor fraternal me dolió más que cualquier rechazo.
Entonces llegó el primer aviso del destino. Una noche. Después del turno. Jorge y yo caminábamos por la Ribeira Sacra. El río Negro bajo la luna llena. Nos besamos allí. Imprudentes. Con el vino zumbando en las venas. Un coche pasó despacio. Faros barriendo la oscuridad. No le di importancia. Pero al día siguiente. En el bar. Un cliente fijo, un tipo con bigote espeso y ojos curiosos, me miró demasiado tiempo. ¿Ese Jorge tuyo? ¿Es buen chico? Asentí. El pulso acelerado. El mejor. Él sonrió. Pero había algo torcido en esa sonrisa. Como un gancho esperando morder. El nudo se apretaba. Empecé a soñar con fuego, llamas lamiendo las cortinas de mi habitación. Mi familia gritando mi nombre mientras yo corría hacia Jorge. Solo para verlo consumido por las lenguas rojas. Despertaba sudando. El corazón un tambor de guerra. Le conté a Jorge. Y el río. Atrayéndome contra su pecho. Es solo miedo. Amor. Lo superaremos. Pero yo sabía que el miedo no era solo humo, era el preludio del infierno. La tensión se acumulaba como la niebla que baja del monte en las mañanas frías de octubre. Envolviendo a Ourense en un velo gris que hacía que las luces de las farolas parecieran ojos acusadores. En el bar. Las noches se alargaban. Llenas de conversaciones ebrias que rozaban lo prohibido. Un cliente. Después de 3 copas de orujo. Soltó, en esta ciudad. Hijo. Hay secretos que el río se traga. Pero otros flotan hasta la superficie. Lo dije riendo. Pero el eco de sus palabras me persiguió hasta casa. Jorge notaba mi inquietud, ¿en nuestros momentos robados? Sus caricias eran más urgentes. Como si quisiera grabarse en mi piel antes de que el mundo nos separara. Prométeme que no te arrepentirás de mí. Murmuró una noche. Su aliento cálido contra mi cuello. Nunca. Respondí. Pero la promesa pesaba como una cadena. Mi familia. Ajena a todo. Seguía tejiendo su red de expectativas. Mi padre empezó a hablar del futuro del taller, quería que yo me casara. Tuviera hijos. Perpetuara el linaje de manos manchadas de grasa y orgullo macho. Mírate. Diego. Fuerte como un roble. No desperdicies eso en tonterías. Tonterías. Cada palabra era un latigazo. Mi madre. Más sutil. Me dejaba recortes de periódicos sobre bodas locales en la mesa del desayuno. Con notas garabateadas, esta chica es guapa. ¿No crees? Asentía. Masticando pan duro. Mientras el asco me subía por la garganta. Laura. En una llamada. Fue directa, papá está preocupado. Dice que pareces. Diferente. Es una mujer. ¿Verdad? Cuéntamelo. Quise gritarle que no era una mujer. Que era Jorge. Con su risa que iluminaba las noches más oscuras. Pero me mordí la lengua. ¿Todo bien? Lau. Solo estrés. El estrés se manifestaba en formas crueles. Empecé a evitar el espejo del baño. Porque en él veía no a un hombre, sino a un impostor, ojos hundidos por noches en vela. Una sonrisa que no llegaba a los labios. En el taller. Un error tonto, apretar mal una válvula, hizo que mi padre estallara. Despierta. Coño. ¿Qué te pasa?
¿Estás enfermo o qué? Grité de vuelta. Por primera vez, déjame en paz. Salí corriendo. El eco de su maldición siguiéndome como un perro rabioso. Corrí al bar, donde Jorge me esperaba con una cerveza fría. Me derrumbé en sus brazos en el almacén, sollozando como un niño. No puedo más. Joder. Me están ahogando. Él me meció, sus manos firmes en mi espalda. Entonces hablemos con ellos. Juntos. Sacudí la cabeza. No entienden. Aquí. En Ourense. El amor como el nuestro es un pecado que no se perdona. Pero el destino no espera por confesiones. Una semana después. El primer golpe real llegó en forma de rumor. En el mercado de la plaza de abastos, donde mi madre compraba berberechos frescos. Una vecina chismosa le susurró algo al oído. Volvió a casa pálida. Los ojos rojos. Diego. ¿Qué es eso que dicen de ti y ese chico del bar? ¿Es verdad? Mi estómago se contrajo. ¿Qué dicen? Ella tartamudeó, ¿qué? Que os ven demasiado juntos. Que no es normal. Reí. ¿Forzado? Pero el miedo me heló la sangre. Tonterías de envidiosos. Somos amigos. Mamá. La abracé, sintiendo su cuerpo rígido contra el mío. Esa noche. No pude dormir. Jorge me mandó un mensaje, he oído lo mismo en Vigo. Mi hermano vino de visita y me miró raro. Y sí. No terminé de leerlo, el pánico me invadió. Los días se volvieron un laberinto de sospechas. En el bar. Los clientes cuchicheaban cuando entrábamos juntos. Mi padre empezó a llegar temprano al taller, vigilándome con ojos de halcón. Una tarde, mientras limpiaba carburadores, me confrontó, ese Jorge. ¿Qué pinta en tu vida? No me gusta cómo os miráis. El destornillador se me resbaló de la mano, cayendo con un clan metálico. Es mi amigo. Papá. Solo eso. Él escupió al suelo. Amigos no se tocan como vosotros. Recuérdalo. Salí temblando. El aire de la calle como cuchillas en la piel. Corrí al río. Me arrodillé en la orilla fangosa y vomité el almuerzo. El sabor ácido mezclándose con lágrimas saladas. ¿Cuánto tiempo más podría soportar esto? El amor por Jorge era mi salvación y mi condena, cada beso robado avivaba el fuego interior. Pero también iluminaba las grietas de mi fachada. Intenté distanciarme. Le dije a Jorge que necesitábamos espacio. Que los rumores nos estaban matando. Él protestó. Su voz quebrada por el teléfono, no me dejes solo en esto. Diego. Somos más fuertes juntos. Colgué. El silencio de mi habitación como un vacío que succionaba el alma. Pasé noches bebiendo solo en el bar, sirviéndome chupitos de licor café hasta que el mundo se nublara. Una de esas noches, Laura apareció de improviso. Estás destruyéndote. Hermano. Dime qué pasa. La miré. ¿Ebrio? Y por un segundo. Las palabras asomaron, amo a alguien que no puedo tener. Ella se inclinó. Esperanzada. ¿Una mujer casada? ¿Algo así? Sacudí la cabeza. Y el resto se ahogó en un sollozo. Algo peor. Me abrazó. Pero en sus ojos vi la semilla de la duda.
El clímax de esa semana de agonía llegó en una cena familiar. Mi padre había invitado a unos tíos de Berín. Y la mesa estaba cargada de lacón con grelos. El vapor subiendo como humo profético. Hablaban de política. De la sequía que amenazaba los viñedos. Pero el tema viró inevitablemente a mí. Diego necesita una novia. Dijo mi tío. Guiñando un ojo. Todos rieron. Excepto yo. Mi madre intervino, pronto. ¿Pronto? No aguanté. No quiero una novia. ¿Quiere? La palabra se atascó. Mi padre dejó el tenedor con un golpe seco. ¿Qué quieres decir? El silencio cayó como una losa. Quiero ser feliz a mi manera. Salí de la casa. La puerta cerrándose tras de mí con un eco final. Afuera. La lluvia había empezado. Torrencial. Lavando las calles de Ourense como lágrimas colectivas. Jorge me encontró empapado en el puente romano. El niño rugiendo abajo. Me besó sin palabras. Y en ese beso. El mundo se redujo a nosotros. Pero al día siguiente. El rumor había mutado en veneno. Mi jefe en el bar me llamó aparte. Hay quejas. Diego. Sobre ti y Jorge. Si no se calman. Uno de los dos se va. Elegí callar. Pero el fuego ya lamía las vigas de mi vida. La opresión se volvió asfixiante. Como el calor húmedo de las termas romanas en pleno verano. Donde el vapor sube y nubla la vista hasta que solo queda el latido propio. En casa. Las miradas de mi familia eran dagas envainadas, mi madre cocinaba en silencio. Sus movimientos mecánicos como oraciones no dichas, mi padre pasaba más tiempo en el taller. Regresando con el olor a aceite y cerveza. Gruñendo respuestas monosilábicas. Laura me enviaba mensajes, ven a casa. Hablemos. Los niños te echan de menos. Pero yo no iba, el miedo a romperme delante de ellos era mayor que la soledad. Jorge y yo seguíamos viéndonos. Pero ahora con cautela felina, mensajes codificados. Encuentros en moteles baratos a las afueras. Donde el neón parpadeante del libre se burlaba de nuestra prisión. Una mañana. El peso me dobló. Desperté con un dolor en el pecho. Como si una mano invisible lo apretara. Fui al médico de la Seguridad Social. Un tipo hastiado con gafas empañadas. Ansiedad. Diego. Toma estas pastillas y relájate. Relajarme. Como si fuera tan simple. En el bar. Los clientes se dividían, algunos nos evitaban. Otros nos miraban con lástima o curiosidad malsana. Una noche. Un borracho alzó la voz, maricones. ¿Eso es lo que servís aquí? Jorge lo sacó a empujones. Pero el daño estaba hecho. Al cerrar. Nos quedamos solos. Limpiando el desastre. Deberíamos irnos de Ourense. Dijo él. Su voz un hilo tenso. A Madrid. O al extranjero. Empezar de cero. Lo miré. El trapo en la mano goteando agua sucia. No puedo dejarlos. Son mi familia. Él se acercó. Su frente contra la mía. Y yo soy tu amor. ¿Elige? No elegí. En cambio, me hundí más. Empecé a faltar al trabajo. Pretextando gripes. Y pasaba horas en el parque de Obao. Mirando a los patos deslizarse por el estanque como almas libres.
Allí. Recordaba mi infancia, carreras con Laura por los prados. Mi padre enseñándome a pescar en el Miño. Las promesas de un futuro lineal. ¿Cuándo se torció todo? En la adolescencia. ¿Cuando miré a un compañero del instituto y sentí un calor prohibido? ¿O antes? En las oraciones nocturnas donde pedía a Dios que me curara. El silencio de la ciudad me respondía con el viento en las hojas. Indiferente. Mi madre fue la primera en romper el muro. Llegó al bar una tarde. Con una cesta de empanada casera. Para ti y tus amigos. Dijo. Pero sus ojos evitaban los de Jorge. Nos sentamos en una mesa apartada. El aroma a atún y cebolla flotando como un puente frágil. Diego. Tu padre y yo. Estamos preocupados. Los vecinos hablan. Di que es mentira. Su voz temblaba. Las manos retorciéndose en el regazo. Quise mentirle. Preservar la ilusión. Pero el cansancio me venció. No es mentira. Mamá. Amo a Jorge. Las palabras salieron roncas. Como vidrio roto. Ella palideció. La cesta cayendo al suelo con un tut sordo. Dios mío. ¿Por qué? ¿Qué hemos hecho mal? Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y en ese momento, odié no solo a Ourense, sino al mundo que nos obligaba a herirnos mutuamente. Corrió a casa. Y el teléfono no dejó de sonar. Mi padre. Furioso, ven ahora mismo. Fui. El corazón un yunque. ¿En la sala? Con el crucifijo testigo. Me esperaban sentados como en un juicio. Explícate. Ordenó él. La vena en su cuello pulsando. Tragué saliva. Lo amo. Es quien soy. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mi madre sollozó, mi padre se levantó. La silla raspando el suelo. Fuera de mi casa. No cría un degenerado. Degenerado. La palabra me atravesó. Pero no lloré. Salí bajo la lluvia. La puerta cerrándose como un veredicto final. Jorge me recogió en su coche viejo. Un Renault que olía a tabaco y mar. Me llevó a su piso. Me envolvió en una manta raída mientras yo temblaba. ¿Lo hiciste? Murmuró. Orgulloso. Pero el orgullo duró poco. Al día siguiente. Laura llamó, papá está destrozado. Dice que te deshonraste. Mamá no come. La culpa me devoró. Regresé a casa esa noche. Suplicando. Mi padre me abrió la puerta. Los ojos inyectados en sangre. Vuelve cuando seas normal. Cerró. Y yo me quedé en la calle. La lluvia mezclándose con mis lágrimas. Los días se volvieron un borrón de supervivencia. Dormía en el sofá de Jorge. Trabajaba turnos dobles para pagar el alquiler que subía como la marea. Los rumores se extendieron como hollín, en el mercado. En la iglesia. En el taller donde mi padre ahora rechazaba mis llamadas. Una noche. En el bar. Mi tío apareció. ¿Borracho? Tu padre llora por las noches. ¿Sabes? Por ti. Me dio una palmada en la espalda que dolió más que un golpe. Jorge me sacó de allí. Pero en el coche. Exploté, todo por un beso. ¿Vale la pena?
Él frenó en seco. Sí. Porque sin ti. No valgo nada. Pero el valor se erosionaba. Empecé a discutir con Jorge por tonterías, por dejar la luz encendida. Por un mensaje tardío. El amor. Antes fuego puro. Ahora era brasas que quemaban. Una mañana. Encontré una carta bajo la puerta, de mi madre. Hijo. Vuelve. Hablemos con el cura. Él te ayudará. Ayudarme. Como si el amor fuera una enfermedad. La rompí. Pero los pedazos se clavaron en mi alma. El aislamiento nos consumía. Jorge perdió peso. Sus ojos verdes opacos como el río en tormenta. Yo tosía noches enteras. El estrés royéndome los pulmones. Ourense, que una vez me abrazó. Ahora me escupía, miradas en la calle. Susurros en las colas del supermercado. Soñaba con escapar. Pero las raíces eran profundas. Como las del castaño centenario en la plaza. Entonces, el segundo aviso, un incendio pequeño en el taller. Un cortocircuito. Dijeron los bomberos. Pero mi padre me culpó en su mensaje, tu maldición nos trae desgracia. No respondí. En cambio, fui al río. Tiré una piedra al agua y juré que resistiría. Pero el juramento era frágil. Como el hielo en el Miño en invierno. El turning point llegó como un relámpago en cielo despejado. Un fuego que no se vio venir pero devoró todo a su paso. Era diciembre. El aire cortante de Ourense cargado de humo de leña y promesas de Navidad que para mí eran solo luces parpadeantes en escaparates vacíos. Jorge y yo habíamos planeado una cena discreta en su piso, vino de Ribeiro. Pulpo a feira cocinado en la olla express. Una noche para fingir normalidad. Llegué temprano. Con una botella bajo el brazo y el corazón un poco más ligero. Porque esa mañana mi madre me había enviado un mensaje, pásate por casa. Solo charlar. Esperanza. Frágil como una ramita. Pero el destino tenía otros planes. Mientras subía las escaleras del bloque en Ocouto. Con su pintura descascarillada y olor a fritanga. Oí voces en el piso de Jorge. La puerta entreabierta. Un resplandor anaranjado filtrándose. ¡Fuego! Jorge. Grité. Empujando la madera. El humo me golpeó como un muro. Espeso. Negro. Oliendo a madera y plástico quemado. La cocina era un infierno, las cortinas ardiendo. La sartén chisporroteando sobre la vitrocerámica olvidada. Jorge estaba allí. Tosiendo. Intentando apagar las llamas con un trapo húmedo. Diego. Sal. Llama a los bomberos. Pero no salí. Agarré el extintor del pasillo, gracias a Dios que el casero lo había instalado, y lo descargué. Nieve blanca contra el rojo voraz. Apagamos el fuego. Pero no antes de que las lenguas lamieran la pared. Dejando ampollas negras en la pintura y un hedor que se pegaba a la piel. Jorge se derrumbó contra mí. Jadeando. Estúpido. Dejé la placa encendida. Reí. Histérico. Abrazándolo fuerte. Estás vivo. Eso basta. Llamamos a los bomberos, llegaron con sirenas ululando en la noche quieta. Hurgando en las cenizas como arqueólogos de desastres. Casi. Dijo el jefe. Un hombre con bigote gris. Mañana inspeccionamos todo. Nos quedamos en la calle.
envueltos en mantas. Viendo cómo el humo se elevaba como un espíritu vengativo. Entonces, el mundo se derrumbó. Mi móvil vibró, Laura. Diego. ¿Estás bien? Mamá oyó las sirenas. Y dice que la casa de tu amigo está ardiendo. Colgué. El pánico subiendo. Pero era tarde. Minutos después. Un coche familiar frenó bruscamente. Mi padre bajó primero. El rostro ceniciento bajo la luz de las farolas. Detrás. Mi madre. Con un rosario entre los dedos. Diego. ¿Qué ha pasado? Corrieron hacia mí. Pero se detuvieron al ver a Jorge a mi lado. Mi brazo alrededor de su cintura. El humo aún flotaba. Un velo que no ocultaba nada. Mi padre miró las ruinas humeantes. Luego a nosotros. Esto es por lo vuestro. Su voz era un trueno contenido. Jorge se tensó. Pero yo di un paso adelante. No. Papá. Un accidente. Pero estamos bien. Él ignoró mis palabras. Los ojos clavados en Jorge como si fuera el diablo encarnado. Tú. Eres el problema. Le has jodido la vida a mi hijo. Jorge abrió la boca. Pero mi madre intervino. Voz quebrada, Manuel. ¿Basta? Diego. Ven a casa. Deja esto. Esto éramos nosotros. Reducidos a una palabra. El aire se cargó de electricidad. Mi padre avanzó. Empujando a Jorge contra la pared del bloque. Aléjate de él. Maricón. El puñetazo fue torpe. Impulsado por rabia ciega. Pero aterrizó en la mejilla de Jorge. Abriéndole la piel. Sangre brotó. Roja contra la noche. Papá. No. Grité. Interponiéndome. Él me miró. Los ojos desorbitados. Como si me viera por primera vez. Eres mío. Diego. No de él. Mi madre sollozó. Tirando de su brazo. Por favor. Manuel. Vamos. Se fueron. El coche alejándose con un chirrido de neumáticos. Dejando un vacío que el frío llenó. Jorge se tocó la herida. Sangre goteando en su camisa. No pasa nada. Mintió. Pero su voz temblaba. Yo me derrumbé en la acera. El mundo girando. El fuego no había sido en la cocina, ardía entre nosotros. Expuesto. Imposible de ignorar. Llamamos a un taxi. Fuimos a urgencias, puntos en la mejilla de Jorge. Analgésicos para mi alma rota. En la sala de espera. Con el fluorescente zumbando como avispas. Le dije, se acabó. No puedo hacerles esto. Él me miró. Los ojos verdes nublados. Nos haces esto a nosotros. Esa noche. No dormimos. Nos acurrucamos en un motel cutre. El colchón hundido como mi esperanza. Hablé hasta el amanecer, de mi infancia. De las palizas que mi padre daba a los perros rebeldes. De cómo el machismo era el aire que respirábamos en Ourense. Jorge escuchó. Su mano en la mía. ¿Pero al alba? Dijo, si me eliges a mí. . Elige de verdad. Si no,
Déjame ir. El silencio que siguió fue el más pesado de mi vida. El fuego había revelado el secreto. ¿Y ahora? Las cenizas eran todo lo que quedaba. Al día siguiente. El barrio bullía. Los bomberos declararon accidente doméstico. Pero los vecinos sabían. Mi teléfono explotó, mensajes de primos. Tíos. Conocidos. ¡Qué vergüenza! Ruega perdón. Mi hermana llamó. Llorando, papá tuvo un ataque. En el hospital. Por tu culpa. Corrí al complejo hospitalario. El pasillo oliendo a desinfectante y desesperación. Mi padre en la cama. Conectado a monitores que pitaban como juicios. Mi madre a su lado. Demacrada. Diego. Susurró él. Voz débil. Arregla esto. Asentí. Pero en mi interior. Algo se rompió. El dolor era un vacío. Una parálisis que me dejó mudo. Dejé a Jorge en el motel. ¿Solo? Caminé por las calles nevadas de Ourense. El Miño congelado en parches. Reflejando mi alma fracturada. El secreto estaba fuera. Y con él. Mi mundo en ruinas. No había vuelta atrás, solo el abismo. Y la pregunta, ¿caer o volar? El clímax no fue un estallido de gritos o violencia, fue un susurro en la quietud de una habitación de hospital. Donde el pitido de las máquinas marcaba el ritmo de un corazón herido. Mi padre yacía allí. Pálido bajo las sábanas blancas. El hombre que una vez cargaba sacos de cemento como plumas ahora reducido a un cascarón. Yo estaba sentado a su lado. Las manos entrelazadas en un nudo de culpa y rabia. Mientras mi madre rezaba en voz baja. El rosario cliqueando como huesos secos. Habían pasado 2 días desde el incendio. 2 días en los que Ourense se había convertido en un tribunal invisible. Juzgándonos a todos. Jorge no había aparecido, le pedí espacio. ¿Y él? Con esa nobleza silenciosa que me enamoró. Lo concedió. Pero su ausencia era un hueco que dolía más que cualquier puñetazo. Perdóname. Papá. Murmuré. La voz ronca por el llanto contenido. Él abrió los ojos. Inyectados en rojo. Y me miró como si fuera un extraño. No hay nada que perdonar si no cambias. Cambiar. La palabra era una cadena. Forjada en generaciones de silencio macho. Recordé las historias que contaba de su juventud, peleas en tabernas. Amores fugaces con mujeres de ojos tristes. Un matrimonio por deber más que por deseo. ¿Había él también guardado secretos? Pero no pregunté, en cambio. Las palabras brotaron. Un torrente que no pude detener. No puedo cambiar. Amo a Jorge. Es mi vida. Como mamá es la tuya. El pitido se aceleró, mi madre jadeó. Cruzándose. Mi padre se incorporó a medias. El monitor protestando. Eres un egoísta. Por un capricho destruyes a tu familia. No era un capricho, era el núcleo de mi ser. Pero en ese momento. Dudé. La habitación se llenó de silencio pesado. Roto solo por la entrada de Laura. Con los niños a remolque. Diego. Empezó ella. Pero yo la corté. ¿Basta? He vivido mintiendo por vosotros. Por el honor. Por la normalidad de Ourense. Pero no más. Me levanté.
las piernas temblando como cañas en el viento. Miré a mi padre directo a los ojos. Si me amas. Acéptame. Si no, déjame ir. Salí sin esperar respuesta. El pasillo extendiéndose como un túnel sin fin. Afuera, la nieve caía suave, cubriendo las grietas de la ciudad como un velo misericordioso. Caminé sin rumbo, las botas crujiendo en la blanca quietud, hasta el paseo fluvial. El Miño estaba sereno. Espejismo plateado bajo la luna. Me senté en el banco donde tantas veces había llorado. Y saqué el móvil. Mensaje a Jorge: ven. Necesito decirte algo. Llegó en taxi. El abrigo salpicado de copos. La mejilla aún vendada. Se sentó a mi lado. Sin tocarme. Respetando el espacio que yo mismo había cavado. Diego. Si quieres terminar. Sacudí la cabeza. Las lágrimas heladas en mis pestañas. No. Quiero pelear por nosotros. Pero primero. Tengo que romper con ellos. Lo hice esa misma noche. Volví a casa, nuestra casa. La de mis padres. La llave temblando en la cerradura. Mi madre estaba en la cocina. Removiendo una olla de caldo. El vapor empañando sus gafas. Hijo. Empezó. Pero yo hablé primero. Mamá. No vuelvo a fingir. Si no puedes aceptarlo. No vuelvas a buscarme. Ella dejó la cuchara. Las manos temblando. Pero tu padre. La familia. La familia soy yo también. Y Jorge. Salí dejando el eco de su sollozo. El corazón hecho trizas pero libre por primera vez. Jorge me esperaba en el puente romano. Silueta contra las luces navideñas que parpadeaban en la orilla opuesta. Lo abracé. Fuerte. Como si el río pudiera separarnos. ¿Lo hice? Susurré. Él me besó. Lento. Profundo. El sabor a nieve y promesas en sus labios. No fue eufórico, fue catártico. Un clímax quieto donde el alma se desnuda sin fanfarrias. Paseamos por la Ribeira. Hablando de futuros posibles, un piso compartido en Vigo. Trabajos en bares de costa. Una vida sin sombras. Pero el precio se sentía, cada paso era un adiós a lo viejo. Al amanecer. El clímax se extendió al taller. Fui solo. La nieve virgen crujiendo bajo mis pies. La puerta estaba abierta. Mi padre dentro. Afilando herramientas con movimientos mecánicos. No me miró al entrar. Vine a recoger mis cosas. Silencio. Luego, no eres bienvenido. Dejé la llave en la mesa. El metal tintineando. Adiós. Papá. Ojalá algún día entiendas. Salí. El sol naciente tiñendo el cielo de rosa. Un renacer que dolía como parto. Jorge y yo nos mudamos ese día. A un apartamento minúsculo en las afueras. Con vistas al monte. Desempaquetamos cajas entre risas nerviosas. Pero la noche trajo pesadillas, llamas. Gritos. El rostro de mi padre disolviéndose en humo. Desperté sudando. Jorge a mi lado. ¿Estamos bien?, murmuró. Pero ambos sabíamos que el clímax no acababa, era el comienzo de la tormenta.
La resaca del clímax fue un lento desangramiento, donde las heridas no cerraban de golpe sino que supuraban en la rutina diaria. Ourense, en su invierno crudo, nos envolvió en una tregua frágil, nieve que aislaba. Navidad que obligaba a fingir paz. Jorge y yo nos instalamos en ese piso estrecho, con paredes delgadas que dejaban pasar los llantos de vecinos invisibles y el rumor del tráfico lejano. Cocíamos cenas simples, tortilla de patatas quemada, vino barato. Y en la cama, nuestros cuerpos se buscaban como anclas en la deriva. Pero el amor, ahora expuesto, traía ecos de lo perdido. Yo soñaba con mi madre horneando empanadas, él con el mar de Vigo llamándolo de vuelta. Mi familia pagó el precio en silencio. Mi padre salió del hospital con el corazón remendado, pero el alma astillada. Laura me contó después. En un café neutral en la Plaza de las Mercedes, no habla de ti. Come poco. Trabaja más. Dice que lo mataste. No respondí, el dolor era mutuo. Un espejo roto. Mi madre enviaba paquetes anónimos, ropa doblada. Una bufanda tejida. Sin cartas. Los guardaba en un cajón. Reliquias de un lazo que se deshilachaba. Jorge, por su parte, cicatrizaba lento, la cicatriz en su mejilla era un recordatorio rosado. Pero las noches lo despertaban gritando nombres de un pasado que ahora compartía conmigo. Tu padre me odia, decía. Y yo lo besaba para ahuyentar fantasmas. La curación vino en gotas. Un domingo, caminando por el mercado de San Lázaro, vi a mi madre entre los puestos de castañas. Nuestras miradas se cruzaron, ella dudó. Luego se acercó. La cesta temblando. Diego. ¿Estás bien? Asentí. La garganta apretada. Sí. ¿Y tú? Hablamos poco, del tiempo. De los niños de Laura. No mencionó a Jorge. Pero al despedirnos, susurró, te quiero. Hijo. Siempre. Fue un bálsamo. No completo, pero suficiente para respirar. Jorge encontró un trabajo en un restaurante de termas. Yo volví al bar, mi jefe, avergonzado por el escándalo, me readmitió con un gruñido. La ciudad nos toleraba ahora. Los rumores diluidos en el flujo del río. Hicimos amigos nuevos, una pareja de Madrid que huía de lo mismo. Noches de charlas con vino y verdades compartidas. Pero el precio persistía. Mi padre nunca llamó, oí que vendió parte del taller. El dinero evaporándose en deudas de orgullo. Laura me dio una vez, ven a comer Pascua. Solo familia. Fui. Con Jorge esperando fuera. Mi padre me miró. Ojos hundidos. Siéntate. Comimos en silencio. El cordero reseco como nuestras palabras. Al final, murmuró, no lo entiendo. Pero eres mi sangre. No era perdón. Pero era un alto el fuego. La primavera trajo brotes. Plantamos tomateras en macetas del balcón, viendo cómo crecían contra el pronóstico. Jorge reía más, su cuerpo llenándose de luz. Yo escribía cartas no enviadas a mi padre, purgando el veneno. Una noche, en la cama, le dije, entré en el fuego por ti. Y saldría de nuevo. Él sonrió, trazando mi pecho con un dedo.
Y yo te seguiría. El final no fue un cierre, fue un horizonte. Caminábamos por el Miño al atardecer. El agua dorada lamiendo las piedras. Y yo me preguntaba, ¿es el amor un incendio que destruye para renacer? ¿O solo cenizas que el viento lleva? Ourense nos vio partir un verano. ¿Hacia Vigo? Pero en el puente romano dejamos una nota invisible, la verdad. Imposible de ignorar. Pero posible de abrazar. Y en el eco de nuestras pisadas. El río susurró, vive. Simplemente vive.